Ya, lanjutkan Pak. Lanjutkan ya. Nah, rekomendasinya kita sosialisasi dari produk ini belum ada. Ya, lanjutkan. Nah, ini yang kita buat ya. Ini dari batok kelapa, sudunya dari batok kelapa, kemudian ruang ininya dari plat yang mudah. Nah, ini hasilnya. Diklik lagi Mas, Pak. Klik lagi. Ini ada Nah, ini hasilnya sampai 75 watt. Jadi ini sudunya dari batok kelapa bisa dibuat di daerah, Hanya ini yang belum bisa kita buat. Jadi generatornya mesti bawa. Generator DC ya, mesti bawa. Tapi ini sudah portable, jadi bisa kita angkat-angkat. Kalau yang daerah terpencil di Papua bisa kita bawa pakai Garuda